Lá Nollag san Astráil. An nullig I lár an tabhairg. Dinéir na nullag a chaithfear an tráil, nó in áit eile I mufuoin spéir. Ní féidir. Ach, is amhlaidh go bhíonn an Sceal san Astráil, tá an tíormhór sin sa leath eile den domhan. Dá bhrí sin bíonn an samhracha nuair a bhíonn an gibhre a gcuinge. Bíonn lá nullag acu I lár an tsamhraidh mar sin. Is brá le muintir na Astráile lá a chaitheamh faoin spéir gach uile cheantas a bhíonn acu. Tá tránna bratha thart faoin gcósta acu agus tá siad antugad don snámh. Dar leo níl slí is fearr chun lá nullag a chaitheamh ná an chlann go léir a dhul amach go dtí an tráth. Maidir ling an seo in éireann is go nach ling an nullig a chaitheamh leistigh, mar ní éireann an aimsir don picnic ná don spórt leis muid. Sílte geala lasa, an líontí bailithe thart hinne mhór, spórt agus caitheamh aimsire siúl. Sin é an pictiúr a bheith an nullig in áirgeann. Is mór idir nullig na hÉireann agus nullig na Astráile. Cé acu den dá nullig ba rabhadh leatsa.